the little kids out there. All right, big hand for Leanne and her sisters. Oh, wait, hold on, hold on here. We have a special people that wants to give you guys, Leanne, is it Leanne, right? Leanne, a little gift for you guys, okay? Thank you for representing the blue team. Big hand, Leanne. All right. Thank you very much. Awesome. Okay, I think we have, do we have the, okay. Okay, ndau wuov maaih lai-hnaangx camv nyei oc, jangx jienv nor mienh muoz-doic aqv. Maaih lai-hnaangx camv, maaih wuom, maaih ziex nyungc camv nyei, yie mbuo tengx jienv nyanc oc. Ndau wuov, dongh maaih deix mbuo zaih wuov deix wuov maaih ngongh, maaih dungz, maaih ziex nyungc nyei, maaih mbiaec, maaih ziex dauh zouv kouv gau, tov mbuo tengx jienv nyanc oc, tengx jienv nyanc oc. Okay. Jiex mingh nor, ndau wuov, Okay. Okay, nzunc naaiv mbuo ndau wuov, mbuo zaih deix schedule aqv. Ih hnoi yie oix mbuo ndau wuov, nzunc naaiv dongh ndau wuov, zorqv ziangx meih mbuo ga'fangx zorngh oc. Zorqv ziangx meih mbuo ga'fangx zorngh oc. This is the moment we're waiting for. This is the moment we're gonna have a chance to yell now. Mbuo mbui nyei oc. Nor heuc meih mbuo ndau wuov, zorqv ziangx mbuo ga'fangx zorngh liuz, yietc buic yietc buic nyei ndau wuov, fai yietc baan yietc baan nyei, yie oix heuc Jiem Cing nyei guanh faaux. Liuz ndau wuov, Jiem Fei, gorngv ninh mbuo mv deix yie naaiv nor, gorngv heuc ninh mbuo bieqc oc. Liuz ndau wuov Jiem Sou, Jiem Hinv, Jiem Guangv, liuz dangh wuov deix ndau wuov muangx Siouc Naix, Siouc Cengx, Siouc Lai, Siouc Mbuo. Okay, at this time we're gonna ask all the Jiem Cing's descendant. If you are a descendant of Jiem Cing oc, fai gorngv meih mbuo benx wuov Jiem Cing nyei fu'jueiv, Jiem Cing nyei fun, Jiem Cing nyei faqv, meih mbuo faaux jienv oc, faaux mv zeiz yietc zungv yiem daaih naaiv oc. Get the camera. Mangc gaax mbuo, mbuo maaih 204 dauh nyei fai oc. Mbuo dauh hnangv nyei aqv. Biei dauh. A'jang gorngv 204 dauh mv buatc nzengc aqv. Where's all the Jiem Cing? Earlier we heard the 204. If you think, come on up. If you the grandson, son-in-law, if you the nephew, nieces, if you belong to Jiem Cing's family, come on up. Yietc zungv Jiem Cing nyei fun-faqv, fun-weiv, weiv doic, maiv gunv oc, jiex naaiv deix oc. We need a camera. We need a camera, we need a video. This is the moment. Okay, this is for Jiem Cing, okay? He's watching you guys upstairs. Yeah. This Jiem Cing, okay? Jiem Cing nyei buonc nyei fu'jueiv fun-faqv oc. Yietc zungv faaux. I only see about 50 right now. I'm not seeing 100, 204. According to the record, it's 204 of you guys. Pink Panther.